Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan Pathian a hmaisa min thangṭha ko seh. Tuzing ah pulpit tlang thiang te ah Khrihfabu nan hmaika te ah miphunpi nan sinah ka dir khawh caah Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu ṭuanvo ngeitu ka ṭuan hawi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmaisa te ah van langhter ka duhmi a si. Tuzing ah caan tawite i ruahṭi dingah Baibal Cathiang rel ka duhmi Maka thawngṭha dal sarih relnak 24 25 a si lai. Maka thawngṭha dal sarih relnak 24 25 a tlangpi ah Phoenicia minu zumhnak ti a si. Ka rak rel lai. Cun cuka cun Jesuh cu a chuak i ṭar peng ah khan a kal. Inn pakhat chungah a lut i ahohmanh nih ka um hi hngal hna hlah seh ti a duh. Sihmanhsehlaw aa thup kho lo. Nu pakhat a fanu khuavang nih a tuahmi nih khan Jesuh thawng cu a theih i khulrang tein a sinah cun a ra i a kehram ah a bawk. A kehram ah a bawk. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa thlua kan chuahpiak seh. Amen. Kan Khrihfabu kan member vialte online in a rak kan telpimi le local channel in a rak kan zohmi vialte Bawipa Pathian nih nan dihlak nan umnak hmunhma cio ah vel le daihnak he lam in hruai cio ko hna seh. Tuzing ah hmunkhat te ah i ruahṭi dingah tlangtar ka duhmi thla ka rak i camnanhmi cu Jesuh kehram a fuh penhmi nun ti a si lai. At the feet of Jesus Christ. Jesuh Khrih kehram ah Jesuh Khrih a fuh penhmi nun ti a si lai. Vawlei lei in kehram i va ṭhut le vawlei lei in kehram i va bawh le vawlei lei in kehram a sullam kan van zoh a si ahcun mipa pakhat nih mipa pakhat sinah minu pakhat sinah a ka hram ah a va kal i a ka hram ah a va ṭhut i a ka hram ah a va bawh a si ahcun cu nih a langhtermi cu nangmah duh bangin ka nunnak hi hmang ko. Keimah hi keimah si ti hlah ning, keimah hi nangmah ta si cang seh tiah vai pumpeknak, vai apnak fak deuh in kan chim a si ahcun mipa pakhat nih mipa pakhat minu pakhat a ka hram i a va bawh a si ahcun a sullam cu na sal ka si cang lai, na duh bang run ka tuah ti khi a sawh duhmi cu a si. Cucu vawlei lei dirhmun in Baibal in kan van zoh ṭhan a si ahcun Baibal nih ke hram tiah a van ti tikah zeidah a sawh duh kan ti a si ahcun bochannak khi a vaa tel. Hngatchannak khi a vaa tel. Ruahchannak khi a vaa tel i cu lawnglawng hmanh si rih loin sining vaa peknak tiang khi a vaa telmi cu a si. Baibal lei nih ka hram tiah a ti tikah sal i vai zuat khi si loin nunnak i hrawmti khi a va sawh duhmi cu a si. Ruth kha Boaz sinah zan ah a ke hram te ah a va ih tiah Baibal nih a langhter tikah cu nih a langhtermi cu Ruth nih khan Boaz nangmah cu keimah ka nunnak kan pek tinak khi a va sawh duh ee an ti. Cucu Ruth dal thum caang riatnak ah khan hmuh khawhmi a si. Cu lawng hmanh si rih lo Esther dal riat caang thumnak ah khan Esther cu siangpahrang ka hram ah khan a va bawk ti kha kan hmuh. Cu a va bawhnak nih zeidah a chuahpi kan ti si ahcun a miphun luatnak kha a va chuahpi. i Baibal in ka hrambawh kan langhter a si ahcun ruahchannak khi a va um i hnangamnak khi a va um i luatnak khi a va um ti khi a va sawh duhmi cu a si. Tuzing ah tlang ka van i tarmi cu Jesuh Khrih ke hram ah ti khi a si. Jesuh Khrih ka hram ah cun zeidah a um i zei ruangah dah nan pastor pa nih hin a ka hram fuh cu kan sawm hna hnga? Jesuh Khrih ka hram ah zeidah a um kan ti si ahcun Jesuh Khrih ka hram ah hin damnak a um i Jesuh Khrih ka hram ah hin daihnak a um i Jesuh Khrih ka hram ah hin ṭhawnnak a um i Jesuh Khrih ka hram ah hin thawhṭhannak a um i culawng hmanh si rih loin Jesuh Khrih ka hram ah hin teinak zong a um. Cucaah cun tuzing ah hin Jesuh Khrih ke hram a fuh patmi Khrihfabu miphunpi zumtu si dingah tlang ka van i tarmi cu a si. Minung in mi pakhat sinah kehram kan va kun si ahcun cucu kan nun chung ca te lawng khi a si, cikhet ca te lawng khi a si. Sihmanhsehlaw cu mipa nih cu minu nih Jesuh Khrih ka hram ah a nunnak a va chiah i a va bawh i a va ṭhut a si ahcun a nun chung ca he a thih hnu ca he nunnak pahnih ca tiang san a tlaihnak kha hmuh khawhmi cu a si. A pakhatnak ah Jesuh Khrih ka ram ah hin daihnak a rak um. Cucu Luka thawngṭha dal riat caang 30 le caang nganak ah khan kan hmuh khawhmi a si. Jesuh sinah khan a va phan i khuachia nih an chuahtak cangmi pa kha a ka hram ah puan i aih le lungfim tein a ṭhut kha an va hmu tiah Luka chungah kan hmuh. Khuachia nih chun he zan he harnak a pekmi pa, harnak pek lawng hmanh si rih loin cu mi pa cu mithi hna vuinak thlan ah chun he zan he a ummi pa, a minung hawi nih an hmuh tikah an ṭihmi pa kha Jesuh Khrih ke hram ah an hei hmuh tikah cun hnangam tein a rak ṭhut kha an rak hmuh. Dawtmi nulepa hawikom dawt hna, Jesuh Khrih ka hram ah hin daihnak taktak a rak um. Minung le minung daihnak a le pekmi cu cikhet caan khat te lawng a si kho men. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih sinin a rami daihnak cu minung nih chuh khawh zong si ti lo i minung nih pek khawhmi zong si lo i a dong kho ti lomi chunglei in a rak chuakmi daihnak kha a rak si. Cucaah cun Jesuh Khrih ka hram ah hin daihnak taktak a um i nihin atu lio kan lungre a theih lio caan ah hin daihnak taktak hi khua le ram ah a um kho men tiah kan ruah men lai, inn le lo hna a um men tiah kan ruah men lai. A si zong a si ve men ko lai natein hika kan hmuh ning ahcun cikhet ca lawng a rak si i zungzal daihnak taktak cu Jesuh Khrih ka hram ah khan a rak si ee ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu a si. A pahnihnak ah Jesuh Khrih ka hram ah cun zaangfahnak le ngaihthiamnak kha a um a ti. Luka dar 7 38nak ah khan Jesuh hnulei ahcun a ke hram ah khan a dir, a ṭap i a mitthli in a ke kha a cinter ee a ti. Hihi minu sual pahrunnak in a khatmi nih nunnak a hmannak kha a si. Mi nih zeirel lomi misual nu nih Jesuh Khrih ka hram a va phak tikah khan zaangfahnak le sual ngaihthiamnak a rak hmuh. Nihin ah dawtmi nu le pa hawikom dawt hna, mi zeihmanh Jesuh Khrih ka hram ah kan phak a si ahcun zaangfah kan si lai i sual ngaihthiamnak kan hmu lai. Minu zong kha Jesuh Khrih ka hram ah a va dir i a ṭap i a mitthli nih khan a ke hram a ke kha a van cinhter. Cu tikah zaangfahnak le sual ngaihthiamnak kha a rak hmuh. Atu kan sining pi in Jesuh Khrih ka hram ah phan ko hna usih. Jesuh Khrih ke hram phak loin Jesuh Khrih ka hram bawh loin zaangfahnak le sual ngaihthiamnak hmuh khawh a si lo. A pathumnak ah Jesuh Khrih ka hram ah ruahchannak a um. Cucu Maka thawngṭha dal sarih relnak 25 ah khan fiang tein kan hmuh khawh. Nu pakhat a fanu khuavang nih a tuahmi nih khan Jesuh thawng cu a theih i khulrang tein a sinah cun a ra i a ke hram ah a bok e a ti. Kan rak relmi kha a si. Hi Kana minu nih a fanu damnak ding caah ruahchannak nganpi he Jesuh Khrih ke hram ah a va bawh tikah cun a fanu nih damnak a rak hmuh. Hi Baibal ca i ka rel tikah ramleng i a ummi kan nu le kan pa hna nih atu lio caan ah thla an rak kan campiaknak hi hi he hin ai khat ko lo hlah maw ti khi ka ruat. Hika a ummi nangmah le keimah nih kan hawi le inn a hrenhtakmi an ca i thla kan va campiakmi hna khi si ko lo hlah maw tiah ka ruat. Cun hmun dang i a va ummi hna nih hika hmunhma i ummi nangmah le keimah ca i thla an rak kan campiakmi khi a si ko lo hlah maw tiah ka ruat. Khuavang nih a tuahmi nu kha amah kuta in bak cu Jesuh Khrih ka hram ah a bok kho lo nain a nu a va kal tikah a va bawh tikah a nu zumhnak nih khan a fanu damnak a rak hmu i nihin ah kan miphun hawi vialte hna ramchung ramleng ummi vialte hna kan umnak hmunhma cio i kan thlacamnak le kan i pumpeknak hi Bawipa sinah a phan lai i kan ram damnak ding caah Zuet ummi nih zuet tein Halkha ca in thlacamnak, Thantlang ca in na thlacamnak, kan miphun ca in thlacamnak le nai pumpeknak hi Pathian nih a lak a siter bal lai lo. Cucu hika hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Ruahchannak hmunkhat ahcun kan umṭi lo na tein Jesuh Khrih ka hram ah hin ruahchannak a rak um. A palinak ah Jesuh Khrih ka hram ah hin damnak a rak um. Mathai thawngṭha dal 15 relnak 30 kan hmuhmi cu mi tampi a sinah cun an ra i kebei le mitcaw le kutzeng le a holh kho lomi hna le mizaw tampi kha an ratpi hna i a ke hram ah khan an chiah hna i a damter hna a ti. Jesuh Khrih ke hram ṭhawnnak ah a bawkmi hna caah cun damh khawh lomi zawtnak a rak um lo. Dawtmi nu le pa hna, nihin kan thinlung a zawt lio caan ah kan taksa a zawt lio caan ah COVID-19 nih kan miphun nunnak chungah a kan ṭemtawn lio caan ah hin Jesuh Khrih ka hram ahcun cu vialte cu rak damh khawh dih an rak si i Jesuh Khrih ka hram a phanmi paoh nih damnak an hmu i Jesuh Khrih ka hram ah hin Jesuh Khrih ka hram bawh nun nih hin thinlung in siseh taksa in siseh ruahnak in siseh zawtnak vialte a rak damh khawh dih ti kha hika ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. A panganak ah Jesuh Khrih ka hram cu sianginn ṭha bik a si. Sianginn ṭha bik a si. Cucu Luka thawngṭha dal hra 39nak ah nau pakhat a ngei i a min cu Mary a si. Mary cu Bawipa ka hram ah cun a ṭhu i a cawnpiaknak kha a ngai a ti. A cawnpiaknak kha a ngai a ti. A peh rihmi cu a herh taktakmi pakhat lawng a um i cucu kan co khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih ka hram ah khan nun cawn a rak hau. Nihin ah dawtmi nulepa hna, kan fanu le kan fapa hna sianginn kai khawh a si ti lo i inn ah an ṭhu an dir hna i an tlong an leng hna i nu le pa lungrethei in kan um, pi le pu lungrethei in kan um, Khrihfabu lungrethei in kan um. Zeihmanh kan tuah khawhmi a um fawn lo. Sihmanhsehlaw hika hin Mary cu Jesuh Khrih ka hram te ah khan a cawnpiaknak te kha a ngai e a ti. Cu nih a langhtermi cu Jesuh Khrih ka hram hi cawnnak ṭhabik a rak si. Taksa kan fimnak hnga ding ca zongah cawnnak ṭhabik a rak si. Cu lawng hmanh si rih loin thlarau fimnak ding caah, thlarau i kan ṭhennak ding caah cawnnak ṭha taktak, thlarau ṭhennak ding caah Jesuh Khrih ka hram i rak bawh hi a rak biapi taktakmi a si. Nihin ah kan fanu le kan fapa hna ca an cawn khawh lo tikah nu le pa hna nih mah le inn le lo tein Jesuh Khrih ka hram ah kan fanu le kan fapa hna kan bawhter hna lo si ahcun an hmailei caah biatak tein thlacam kan hau lai. Cucaah dawtmi nu le pa hna, Jesuh Khrih ka hram kan phak lo a si ahcun kan thlarau nun hi a ṭhang kho lai lo i kan thlarau nun hi tang ah a tolh peng lai i cu lawng hmanh si rih loin kan taksa khuaruahnak le kan khul khuaruahnak vialte zong hi sullam ngei lo ah ai chuah khomi a si. Jesuh Khrih ka hram hi sianginn ṭha bik a rak si. A paruknak ah Jesuh Khrih ka hram ah thawhṭhannak a um. Jesuh Khrih ka hram ah thawhṭhannak a um. Cucu Johan thawngṭha dal hlei khe 32nak ah Jesuh umnak kha Mary cu a va phan i Jesuh kha a hmuh tikah a kehram ah a bok i Bawipa, hika ah hin rak um le cu ka ṭa hi a thi hnga lo ee, a ti. Cun Maka thawngṭha dal nga 22nak ah pumhnak inn uktu a simi pa pakhat a min Jairu a simi kha a hung i Jesuh kha a hmuh tikah a kehram ah a bok i a si khawh chungin a fanu thawhṭhannak ding caah khan a nawl a ti. Hika ah hin Mary kha a ṭa thawhṭhannak ding caah Jesuh Khrih ka hram ah a bok i cun Jairu kha a fanu thawhṭhannak ding caah Jesuh Khrih ka hram ah khan a bok ti kha kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih ka hram ah zumhnak in a bokmi Mary cu a ṭapa Lazaruh thihnak in thawhter a si i Jairu fanu zong thihnak in thawhter ṭhan a si. Nihin ah dawtmi nulepa hna, atu lio kan ruahnak le kan sining a thih lio caan ah hin atu lio kan khuaruahnak ka van nolh ṭhan si ahcun a thih lio caan ah hin a nun khawh ṭhan nakhnga ding caah Jesuh Khrih ka ram ah pha i zuam cio hna usih law Jesuh Khrih ka ram ah hin ruahchannak thawhṭhannak zong um i thlarau thawhṭhannak zong um i taksa kan sining kan nuncan ziaza vialte thawhṭhannak zong a um ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cun a pasarihnak ah Jesuh Khrih ka hram cu biakinn thiang a si ee a ti. Mathai thawngṭha 28 pakuanak ah Jesuh nih duak tiah a vun ton hna i nan sinah daihnak um ko seh tiah a ti hna. Amah cu an hun zuan hnawh i a ke an i tlaih i an biak a ti. A ke an i tlaih i an biak tiah a ti. Jesuh Khrih ka hram hi biaknak thiang taktak a rak si. Thlarau le biatak in Pathian a biatu hna caah cun biakinn, biakṭheng lawngah si loin Jesuh Khrih ka hram zongah Bawipa hi an rak thangṭhat. Jesuh Khrih ka hram biaknak taktak ti ai fiangmi hna caah cun hmun le hma nih pakhat hmah tlai ti hna lo i a ihnak khaan zong kha biaknak thiang taktak biakinn ah a rak hman i a khua le a ram zong kha a rak hman i nihin ah kan Khrihfabu vialte hna inn ah a ummi zong kan um lai, inn lo zongah mah le khua le ram zong ah ummi zong kan um kho men lai. Kan umnak hmunhma cio kha Jesuh Khrih ka hram ah ser in amah he i pehtlaihnak hmangin cuka hmunhma cu Jesuh Khrih ka hram a si tiin le Immanuel Baptist Church a si timi lungput he Bawipa rak pehtlai cio hna usih. Khoika hmunhma paohpaoh hi Jesuh Khrih ka hram a si tiah ruah hi a rak biapi taktak. Nihin ah minung tampi hna cu Immanuel Baptist Church biakinn pi lawng hi biakinn ah kan ruah sual men lai. Jesuh Khrih ka hram tu hi dakaw biaknak thiang, biaknak taktak cu a rak si cu. Nihin ah biakinn fuhpet khawh a si ti lo i rianṭuantu pastor te le staff te le kan nu le kan pa hna zong kan member sinah kan fuhpet kho tuk ti hna lo. Hi lio caan ah Jesuh Khrih ka hramtu kha a biakinn thiang ah biaknak taktak ah a sersiammi Khrihfabu rak si ko hna usih. A pariatnak ah Jesuh Khrih ka hram cu lawmhnak hmun a si. Jesuh Khrih ka hram cu lawmhnak hmun a si. Luka thawngṭha dal sarih hleiruknak ah Jesuh Khrih ka hram ah khan vawlei ah a bok i Jesuh cu a lawmh. Cu pa cu Samaria mi a si a ti. Samaria mi pa nih ka zawtnak in ka thiang cang ti a von i hngalh bak in a tuah hmasat bikmi cu Jesuh Khrih ka hram i va bawh kha a si. Jesuh Khrih ka hram ah hin lawmhnak tling taktak a rak um ti kha a rak i fiang. Atu kan har lio ah hin phun zakip nih kan nunnak kan sining kan miphunpi a kan tlulh lio caan ah hin Jesuh Khrih ka hram ahcun lawmhnak hi a rak um ko dakaw ti kha kan philh lo dingah ka duh ngai. A pakuanak ah Jesuh Khrih ka hram ah teinak a um. Jesuh Khrih ka hram ah teinak a um. Cucu Korin kuat khat hlei nga 25 nak ah Pathian nih ral vialte cu a tei dih hna i a ketang ah a chiah hna hlan tiang Khrih nih cun a uk hna lai a ti. Cun Korin kuat khat hlei nga 27 nak ah zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih zeizong vialte cu a ketang ah a chiah dih hna hlan tiang tiah a ti ṭhan. Cun Efesa dal khat cang 20 le cang hnihnak ah Pathian nih zeizong vialte cu Khrih ke tangah a chiah dih hna i Khrih cu Khrihfabu lu ah a ser i zeizong vialte uktu bawi ngan bik ah a chia a ti. Teitu a sinak kha a langhter. I hika nih a tlang tihin kan van komhter a si ahcun nangmah le keimah kan miphunpi kan Khrihfabu hi Jesuh Khrih nih a kertang ah a kan chiah lo si ahcun teitu kan si kho lai lo ti kha a langhtermi cu a si. Nangmah pumpak ah Jesuh Khrih nih a ka tang ah an chiah hau. Cu ka tang i a kan chiahnak ding caah cun nangmah le keimah kha a ka hram ah kan va kal a hau. Cucaah tuzing kan thawngṭha chimmi Baibal Cathiang kan van langhtermi kan nunnak i kan van i lak a si ahcun lung a dong lomi, keimah tinak lungput a ngeimi ka hngal ve ko tiah ai ruatmi Jesuh Khrih ka hram an phan kho lo. Lung a puami Jesuh Khrih ka hram an phan kho lo. Thil ka tak kho ve ko ti ai ruatmi Jesuh Khrih ka hram an bok kho lo. Mi chambau ka si tiah ai ruatmi hna Jesuh Khrih ka hram an phan kho i santlai lo ka si tiah ai ruatmi hna Jesuh Khrih ka hram ah an bok kho. Zeitindah Jesuh Khrih ka hram ahcun kan bawh khawh lai, kan kun khawh lai? Zeitindah Jesuh Khrih ka hram ahcun kan bawh lai kan kun khawh lai? Jesuh Khrih ka hram baw kan ti tikah atu Baibal Cathiang pakua in kan van langhtermi kha an mitka an hmaika Jesuh Khrih a um tikah an va bok i an va kun i nihin ah Jesuh Khrih khi um ve selaw kan Kawlram pumpi in a ka hram ah kan bok ko lai. Sihmanhsehlaw nihin ah Jesuh Khrih a mit in kan mit in kan hmuh khawh lo tikah zeitindah kan bawh lai? Thlacamnak hi Jesuh Khrih ka hram bawh a si. Baibal Cathiang rel hi Jesuh Khrih ka hram kun a si. Chungkhur khar pumhnak tuah hna hi Jesuh Khrih ka hram phak a si. Kei cu santlai lomi ka si ti hna hi Jesuh Khrih ka hram kal a rak si. Bawipa kei cu mikham hau ka si timi nun ngeih hna hi Jesuh Khrih ka hram i rak bawh kha a rak si. Bawipa keimah cu rak ka chenh tuah tiah nunnak hman hna hi Jesuh Khrih nih a ke tangah chiahmi nun rak ngeih hna a rak si. Cucaah kan thawngṭha a tlang kan kawm a si ahcun Jesuh Khrih ka hram ah hin hnangamnak a um i Jesuh Khrih ka hram ah hin damnak a um i Jesuh Khrih ka hram ah hin taksa fimnak zong a um i thlarau fimnak zong a um i Jesuh Khrih ka hram ah hin thawhṭhannak zong a um i Jesuh Khrih ka hram ah hin teinak zong a um i lungsi tein um ṭhut thiamnak zong a rak um. Kan chat pastor nih ca a ṭialmi pakhat ah Baibal a relmi le thla a cam pengmi Cun Baibal a rel huaha lomi le thla zong a cam huaha lomi an thinphan ning ai khat bal lai lo ee a ti. Cucu ka duh taktak. Cun Salm 118 pakuanak ah minung i bochannak cun Bawipa i bochan a ṭha deuh. Bawipa i bochannak cun Pathian i bochan a ṭha deuh ee tiah a ti. Bawipa i bochan Pathian i bochan cu Bawipa ketang va kun kha a si. Cun Salm 91 relnak pasarih pakua ah na pawngah mi thongkhat an thi ko lai na velchum ah thonghra zong an thi ko lai. A tang deuh kan van kal si ahcun harnak le vanchiatnak nih an tlun hnawh lai lo ti kha kan hmuh. Cu vialte nunnak ngeimi hna cu Jesuh Khrih ka tham ka hram i a va phanmi hna kha an si. Jesuh Khrih ka hram ah a bokmi a kunmi fanu fapa a si hna usih law chungkhur khar a si hna usih law miphunpi si hna usih law nihin atu lio i kan lungretheihnak le kan khuaruah a donghnak le kan vansannak kan dam lonak vialte hi Jesuh Khrih ka hram kan phakpi a si ahcun Jesuh Khrih nih ṭha bik in ṭuanvo a kan lakpi ko lai. Jesuh Khrih ka hram a phanmi fanu fapa innchungkhur khar Khrihfabu miphun si dih cio ko hna usih tiah tuzing ah sawm kan duh hna i kan dihlak caah Bawipa Pathian nih thlua kan chuahpiak seh. Amen.